Assalamu alaikum, aijja 18 tarík, 3 mac, 2026. Tarare Bormar zalem hókumote zulum goijjé de hé thaimot Bangladecor sorkar ar pablike añárare doriya fare no de hé thaimot mazé añárar gura gura ma bafore, añárar gura gura bái boindore, nizor ma bafore loi ebang gori, nizor bái boindore loi ebang gori kulot loiyore. Bangladecor kemfor mazé zibon zabon gorédde Ruáinggaye Abu Ammar Jununire ziyólottún ei dibolla buliyóre tará sendafra ókkol gorér. Ruáinggar fokkóttu Bangladec sorkaror eddan pablik ore dilor bútottu cúkuriya zana giyé. 2017 lotiyóre e foijjonto, aijjó foijjonto Bangladecor mazé zaga ókkol diyé hítarare, aró mane ki nirafotta, safety, security ókkoló mane ki Ruáinggare diya giyé, yíanolla buli honótton no foraibó buli hoiyé. Hítara hortal goijjé dé, héçe dabi goijjé dé, honnán buli hoilé, especially Tarikur Rahamanore mane hoiyé dé, Abu Ammar Jununire mane ziyólottu ei dibolla buliyóre, aró héndilla oinno oinno mane Ruáinggar lidar ókkolore tarare ki gorí dibolla, halas gorí dibolla buli. Arkanor mazé Ustad Muhammod Haled loiyóre ar híbar tim loiyóre mane iftari ókkol goijjé Arkanor mazé. Kintu Abu Ammar Jununi no tákileyó kintu híbar daitto ódde Ustad Halede falon gorér buli hoiyé. Aró hítara iftari goijjé dé duwa kézur, uggúa kela ar 3 litar faní iín loiyóre tará iftari ókkol goijjé buli hoiyé. Aró tará Bangladecolla dowa ókkol gorér. Bangladecor sorkar, noya sorkar diba niki mastor Tarikur Rahman diba asé, ibar kaitor moijje Allah fura Bangladecor koum asé cánti fade endilla toufik de Allah. Ya Allah, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, añárar amir Abu Ammar Jununi, hafizahullah, aijja fura bosór ói zargói Allah, ya Allah, tui raze taire Allah, rehái gorí de Allah. Aró hítara dua goijjé dé Abu Ammar Jununire ziyólottún ei dibolla buliyóre. Aró hítara dua goijjé dé Tarek Ziya zeno sob somoi mane Bangladecor pablikor mazé táke, Bangladecor pablikore zeno saájjo modot gorí fare, héndilla gorí tará ki ókkol dua ókkol goijjé. Ar onno zodi Rohingya bái ódde óile one video wa fottí zonor hañsé zafan share goríba ar like comment goríba. Assalamu alaikum, onora beggúnore cúkuriya zana zar World Headlines News.